Tateupeue. Mungkin Teungku Jeki watée masa muda droeneuh nyan hana sempat geuluangkan watée untuk geujak lam seuh prang nyang ka u likot. Mungkin uroe nyoe sisa udeb nyan ingin geusambong peujuangan nyan seumasa muda beureujeue nyan lalée, tapi mungkin uroe nyoe sisa keuhidupan geuh nyan mungkin akan geuperjuangkan Aceh nyoe. Nyan bagi lôn kon saboh hal nyang mustahil, bisa jadi nyoe, bisa nyan ikon. Maka jih nibak uroe nyoe lôn lakée pernyataan sekuensi jih, tapeugét perbandingan, mungkin han akan butoh dalam watée siat. Bahkan lôn ajak cit untuk ureuëng-ureuëng partai na lam kamal untuk mengadu argumen jalan nyang bagaimana tatumpu Aceh nyoe beumerdeka. Meunyoe hana merdeka, lôn peugah contoh, lôn nyoe tinggai di Bambi kilometer 116, nan lôn Anwar Sadat, panggilan lôn Si Syek. Nyan na kheueh gamba 50-50 di likot nyan, beurangkasoe mantong ureuëng nyang gampông pasti geuturi lôn, apalagi RBT Calil sangat geuturi. Lôn hana lôn akun Facebook, lôn buka saboh berita nyang terjadi di deh di jangan melalui tambang meuh. Tanoh-tanoh Aceh, inan bansa Aceh bacut kureueng na rumoh 400 boh. Ureuëng nyan han jeuet geukueh lé meuh, padahai geukueh ngon lham bacut-bacut. Karena pakon? Uroe nyoe tanoh nyang na di Aceh nyoe ka dikuasai lé kon ureuëng Aceh, lé bansa luwa uroe nyoe dinan. Ka digét pertambangan, karena inan hana lom diteubiet surat kerja. Nyan salah saboh beuntuk penjajahan, penindasan nyang geulakukan terhadap bansa Aceh. Lôn pernah mengalami, tapi hana perlu lôn buka kepribadian lôn inoe, karena lôn hana kepentingan pribadi, karena lôn uroe nyoe na geubi segala sesuatu kelebihan nyang amat sangat murah daripada Allah. Na kheueh saboh wujud lôn uroe nyoe buet lôn jeuet jak lôn jak u blang, jeuet lôn jak main TikTok, jeuet lôn cuncot, jeuet lôn Hana ikut peraturan apa ni? Hai, peue ka peugah bak basa, beuklam lé ka kheun keu Cut Meutia ngon Cut Nyadin. Ka hina Cut Meutia ka kheun panyang netet, ka kheun keu Cut Nyadin. Nyoe meukeue beuklam kutroe bak muka, keupeue ka kheun beuklam ngon rum. Hana muphom kaprah pih. Watée Syeki tim sukses Jokowi na roh kah? 2017? Jadi, bacut, saleuem keu ureuëng droen mandum, tapi ka jadi beuna lôn deungoe sijeuem leubeh. Jadi, nyan, cara-cara Abdul Syeki peugah ka marah, ka. Cuman geutanyoe masyarakat nyoe, termasuk ulôn pribadi, peureulée segmen. Jadi, beuna surat nyang tanggong jaweueb, salah sidroe ulée nyang tanggong jaweueb, jadi mangat jeuet takeureuja saban. Contoh lagée geutanyoe, aneuk muboh. Jadi, aneuk muboh tatuléh ulée, nyoe boh teuk, nyoe boh timong. Soe jok péng, soe yue bloe, pat teuh tabloe, ho tajak, pat teuh tabloe, nyang meunan. Jadi, meunyoe hana surat dalam tanggong jaweueb, soe jok péng, soe bayeue, meunyoe tamutang, soe bayeue, pat teuh tabloe, padub yum, beujeuet tapuwoe buet. Jadi, segmen nyan peureulée, ya, mangat jeuet takeureuja. Jadi, meunyoe hana segmen, hana itam di ateueh putéh, hana ureuëng meutanggong jaweueb, jadi han jeuet tapeugah keureuja. Sia-sia. Meunan teulapeh. Jadi, lôn dukung lagée haba Bang Imran peugah nyoe, artinya Aceh Merdeka lôn dukung siap. Ya, tetapi uroe nyoe, bék ujong-ujong buet enteuk ka geutanyoe roh dalam ubé 2 jam. Meunan lah kira-kira. Gét, terima kasih. Tulak gantoe keu ureuëng laén. Gét, terima kasih Bang Basri ateueh tanggapan droeneuh. Mungkin Bang Zia na tanggapan bacut. Sebagai aneuk nanggroe yang berjuang melalui partai. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Peunan di. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hai lôn lakée izin sigoe, pun. Hai panyang that hana cit. Cuma kabeh tanyoe geuruwah lé Teungku Aceh Meuglang kah. Jipeugah haba jeuet beuleu, tapi beuna manfaat geutanyoe. Nyang ban tapeugah aju jeuet, hana meudaléh jih, peugah aju. Teutapi peubuet jinoe. Jinoe peue masalah lé Aceh? Nyoe nyang harôh tapahami lé. Nyang ban ekonomi masalah gurée Aceh, buet hana, dua aneuk muda nan teupeu. Nyoe kiban cara geuciptakan ilée. Nyang ban, oleh nyang taceurita peunutoh uroe nyoe. Peunutoh nyang beutôi. Teuh peunutoh nyang neutô teuh jameun dilée. Dari droe keu Sultan Iskandar Muda Syekh Abdul Rauf. Baru tameusaboh uroe nyoe geutanyoe. Meunyoe gadoh tameudawa sabe keudroe-droe teuh hai kabu digoe ikhém pokok jaroe aju. Nyang ban péng Aceh leubeh aju cok puwoe Jawa aju keudeh lom. Nyang ban dikira aju. Nyan aneuk-aneuk muda iteumeunak kheng-kheng dum jinoe. Peudaleh teuka aneuk muda nyan iteumeunak dum. Nyan ban, kiban iteumeunak mubuet tan. Hai droe meujak pih. Nyoe harôh geuteumike lé ureueng-ureueng tuha tanyoe, ayah-ayah tanyoe nyang duek watèe uroe nyoe. Nyan ban, nyang na pikeran, nyang na ileumèe untuk geuteumike, bak manah, beubeutôi geujok u yup. Bèk geujok bak-bak ureueng thot. Nyan ban, meuseu geutanyoe ngon partai, bèk geujok keu ureueng partai mantong, kalon nyang beutôi-beutôi layak dan mustahak untuk bantu jinoe Aceh. Nyoe harôh teumike lé. Nyan ban. Barô ka itong lé bansa, barô. Keutika ka itong tanyoe lé bansa teuh, hana trép nyan Aceh nyoe meurdeka neugara aju. Nyan ban. Cuman peunutoh, na. Meunyoe hana peunutoh, ulama peue, tak lagèe tak cit buleuen na, nam pucam. Peunutoh lé, beupah lé tanyoe. Nyan ban. Mungkin lagèe nyan teungoh bacut dari lôn, kan? Nyang laén ka abéh geuruwah lé ureueng nyoe, kan? Good. Terima kasih. Ya, Bang Dia, terima kasih. Arti jih, Bang Dia, untuk ke depan nyoe harôh tapike kiban cara merdeka dalam bingkai negara Republik Indonesia bersejahtera, meunan? Nyan ban. Bang bacut solusi bak lôn, nyan ban. Jadi, peukara berbicara merdeka nyan na kheueh kon lagèe geutanyoe preh u. Taeu nyoe ka masak, deuh teuka riek rhot kon, nyan ban. Jadi, bèk lé tanyoe peugah untuk tacok nanggroe, uroe nyoe talakèe merdeka, meuasoe nanggroe i rumput. Nyan ban. Jadi, meunyoe tanyoe peugah, tanyoe peugah, meunurot mangat göt. Tapi meunyoe tapike keudroe teuma-teuma, ka jeuet lagèe nyoe berbicara merdeka dalam NKRI. Uroe nyoe meunyoe para dewan-dewan, para ureueng-ureueng tokoh-tokoh lam partai peue merdeka uroe nyoe. Lagèe lôn kheun laju, kacok nanggroe-nanggroe aju, kapeubloe aju keudeh, nyang pèk lampôh. Lampôh nyan ka eu aju nyang tanoh lôn bèk karaba, nanggroe kapeubloe aju keudeh. Pilot maté singoh hana geutanyong nanggroe. Tapi persoalan uroe nyoe, geutanyoe na kheueh sidroe ureueng Islam yang mempunyai mental-mental baja, kalau memang mampu membela nanggroe dengan suara, bersuaralah dirimu. Meunyoe geutanyoe mampu berbela nanggroe dengan tenaga, berperanglah dirimu. Kalau geutanyoe mampu dengan benci, cukup ngon benci mantong. Man meunyoe ureueng Aceh umada ngon benci, ka han mungken. Cut Nyak Dhien sidroe ureueng inong ngon Cut Meutia nyan, tombak panah geulawan, geumuprang ureueng agam. Masa geutanyoe ureueng agam yo tapeugah merdeka, sidroe kok han gli, ya. Pih, ka pih dilawan, ka pih dilawan, lôn kutem. Ha? Ya, jadi ka pih dilawan. Dan konsep jih kan berbeda, konteks jih berbeda, Bang. Jih lawan kafé, nyoe lawan saudara. Nyang notabene nanggroe nyoe droe teupeudong kiban nyan. Oke, oke, oke. Dari segala hukum. Jih inan ditubit. Meureumpok tabela harta, meureumpok pahala syahid, geuyue lam agama bela harta. Bela agama juga geuyue meureumpok pahala syahid. Meunyoe tabela, meunyoe taprang kafé, jan na payah teumanoe. Tapi meunyoe bak tabela harta, nyan jeuet payah teumanoe. Meureumpok cit pahala syahid. Man uroe nyoe bansa Aceh meusti lagèe lôn peugah tanoh droe teuh. Sapo bansa droe, tajok nanggroe keu gob. Peue huköm nyan? Hai meunyoe bansa droe teuh pane tapo. Hana ureueng poh bansa droe, hana. Hana. Jikon beurarti tatolak ukoe untuk tapoh ureueng nyan, ureueng meuseureuban nyan tapeugah ulama kan, kadang cit Banggali nyang meuka ubat keunoe. Jadi tolak sidroe prinsip ureueng deuh pada prinsip jih. Kalau memang dia berbicara merdeka, harus takalon bahasa jih dan perbuatan jih. Ureueng berbicara agama, berbicara merdeka, tapi jih dimeuaneuk aju ngon Jawa, nyan ureueng munafék. Ureueng munafék cit geuyue prang, kafé hana geuyue poh. Karena ka lheueh geupeugah lé Nabi beureuji kafé dua keu kafé, geuyue benci, geuyue musnahkan ureueng-ureueng Islam nyang munafék. Nyan nyang geuyue poh lam Islam. Jadi, bèk taseubut inoe nyang tapoh droe, karena ureueng munafék nyang tapoh, kafé nyan. Kafé hati, kafé laén jakrong. Ureueng dak peugah haba nyan, hai tadeungoe ceuramah nyan bak dia. Ha. Peue ceuramah bèk kan, meunyoe han ék neudeungoe ceuramah lôn, neuceuramah lé droeneuh, meunyoe sidroe lôn han kupeugah haba, peugah ureueng deungoe. Karena justru ramé-ramé. Nyoe kan. Jadi lôn pike lam hal nyoe kan uroe nyoe beda lagi saboh likot. Ya, jadi kan uroe nyoe ka lheueh tamuprang 32 thon di Aceh. Peue nyang tarasakan di tanyoe. Jadi kon hanya sekedar tajak peugah nyoe, tajak peugah jih, tapike tanyoe lagèe taharapkan, lagèe tabalek tapak. Jadi kon meunan. Tapike tanyoe Superman nyoe. Superman jeuet lagèe-lagèe hon tanyoe kan. Nyoe kon Superman. Man nyang peugah prang tho, nyang peugah prang tho. Inoe kon ureuëng nyang muprang, tapi ureuëng nyang geukheun berjuang. Meujuang na kheueh saboh geurakan untuk peuteuntèe nasib droe teuh. Kon nyang muprang nyang mak udeh kon. Perjuangan jih. Perjuangan na kheueh saboh cita-cita, gerakan yang harus talakukan ke depan. Dilikot merupakan pengalaman. Bisa jadi meunyoe nyang baik pedoman, nyang buruk membuat kita kegagalan itu pengalaman. Nyang meunan. Jadi meusti tahu uroe nyoe nyang ka lheueh tapeubuet likot uroe nyoe tidak membuah hasil yang seperti kita harapkan. Robah konsep jih, lagèe nyang kuceki, robah berarti revolusi. Tidak perlu gencatan senjata. Ha, meunan. Jadi lôn peugah nyoe cit salah, tapi aci neupeutrang nyang leubeh beutôi meunurot ureuëng droeneuh. Oke, dan lôn hana egois. Oke, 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 oke. Jinoe tapeugah revolusi. Jadi kan efek daripada revolusi nyang pakriban nyoe terhadap bangsa tanyoe ke depan. Nyoe kan hanya sekedar tapeugah revolusi mantong. Efek jih Hai, meunyoe sukses revolusi, meunyoe sukses revolusi, teudong self government, pemerintah dipimpin droe keudroe teuh. Tanoh droe takelola keudroe teuh. Taekspor impor keudroe teuh, hana payah tapeugah surat, sép surat dari Banda Aceh. Tapi uroe nyoe kan baru penggerakan. Boh u baru tapula, kiban cara taneuk pot boh. Taneuk pot hana soe piléh ka brôk. Nyang na cit bijéh umpam, si lagèe bijéh Kuceki. Lagèe lôn bijéh Meuglang, ha, meunan keubeutulan nyoe buleuen Maulud. Paih bacut. Nyang meunan, meunyoe kalau memang droeneuh cit neuk peugah gerakan saboh lom eunteuk, revolusi peue lom. Kalau memang eunteuk deungon pikiran lôn nyang droeneuh gambarkan, ureuëng nyang leubeh ka lôn seutôt. Tapi neuk peugah buet ceki brôk, tiep-tiep neuk peugah ceki brôk, neupeutanggung jaweueb, bèk neupeugah brôk-brôk mantong. Bèk neuk sanggah etika naik göt gobnyan. Nyan, brôk cit brôk. Kalau peugah keu lôn, gobnyan awak hana geupeujuang. Tapi ureuëng sisa udép nyan geupeujuangkan. Ci tiga na aneuk agam, bèk peugah peue gob hana göt, ci peuleumah nyang göt tiga. Sekian balu. Jih i waneuk. Jih nyan puléh grah. Jadi uroe nyoe peue nyang ka tapeugah teuma. Uroe nyoe tanyoe kon ureuëng nyang hana berbuat cit terhadap Aceh. Jadi tanyoe boh ureuëng laén, boh lôn pribadi kan tanyoe, lôn pike ka tabekerja, ka takeureuja keu nanggroe, kon takeureuja bak nanggroe. Lôn pike thôn 08 watèe nyan beudé tabloe keudroe teuh, tamuprang keudroe teuh, lôn pike dak ureuëng laén mungken lagèe nyan cit, uroe nyoe hana peureulèe tapeugah teuntang jasa tanyoe terhadap bangsa mandum, bangsa Aceh meujasa keupada Aceh kan. Jadi lam hal nyan lôn pike uroe nyoe tanyoe ka berdamai dengan Republik Indonesia, nyan damai nyan kon kemauan Indonesia nyan, karena na paksaan dari pihak-pihak lain kan. Jadi lôn pike secara militer memang Republik uroe nyoe trép bacut bak untuk tamuprang tamenang kali tanyoe, bahkan nyoe tapeugah ék nyoe untuk saat jinoe. Jadi meunan cit untuk tapeugah pergerakan revolusi nyoe, watèe ka tagrak eunteuk kan, ka lheueh ka tahu, bèk lé watèe ka pemilu. Jadi bèk tagoyang keunoe tagoyang keudeh, nyang dimenangkan Partai Nasional nyoe di Aceh. Jadi kan bèk lé tapeungeut bangsa di uroe nyoe lé siat. Óh lheueh nyoe eunteuk tapeugöt lom. Jadi kon makna tanyoe hana dukung Aceh Merdeka. Tanyoe si ureuëng peumerdeka, ureuëng ka bekerja si keu Aceh Merdeka nyoe walaupun inoe ka trok. Lebih kurang uroe nyoe. Göt meunan. Assalamualaikum Adi dan Mamandum. Assalamualaikum. Bèk lé lakèe idin, neudeungoe, neudeungoe 5 minit nyoe keureuneueng. Bèk lé neudeungoe. Bèk lé lakèe idin, bèk lé lakèe idin. Bèk lé lakèe idin. Neudeungoe lé. Meunyoe secara pribadi, meunyoe berbicara partai bèk plueng, leubeh göt partai Parnas daripada Parlong. Inoe lôn tanyong bak droe, lôn tiep-tiep kupeugah, kubuktikan. Beuh. Kai plueng, kai plueng, kai plueng, kai plueng, hana lé, hana lé. Nyang ka talu, anggap ju ka talu, hana ék boh politik nyan. Bèk peugah gob brôk sabe nyang meugöt sidroe. Droe teuh brôk ureuëng kiban cara tapeugöt. Kiban cara tapeugah Parnas brôk. Neudeungoe lôn peugah. Bangsa Aceh hana brôk. Karena uroe nyoe beureukat na PDI, sibuleuen atawa 2 buleuen sigoe na PKH, na boh manok khie, walaupun nyan hana meusaboh watèe. Oh ma, ilôn meunyoe ceurita nyan, ilôn Oleh, bèk ceurita bak Parnas bak lôn. Ilôn han ék kudeungoe kupeugah ju. Nyang bang kupeugah ju. Bèk ceurita Parnas ilôn. Tapi Parnas, bèk lé tapeugah boh manok khie jak jok keu ureuëng gampông, boh manok kong hana jok. Kiban dan neupeugah Parlong nyoe göt. Hana göt, göt gob, tapi nyang leubeh göt lagèe keinginan Syeki. Perjuangkan self government, pemerintah droe keudroe. Nyan nyang göt. Berarti mencobalah, mencoba untuk membuat perubahan. Begitulah Teungku Meuglang, ha? Jelaslah harus na perubahan na udeb, harus na pola pikir nyang cerdas. Iya. Bèk ban ijok péng 200, ijok péng seupandu kan ka nyan tuan lôn. Jelas. Ijok 200, bak tapeujok bak nanggroe. Geutanyoe bansa Aceh beu lakèe nanggroe dua, bayi kan geutanyoe beuka ditanggong lé nanggroe. Ureueng nyoe yok-yok droe. Bang Adifa, Bang Adifa, neuab Teungku. Idro, Idro. Meuseu ka peugah pernah, nyan memang beda pendapat dua laju nyang ban kira laju. Meunyoe ka peugah pernah, lagèe nyang pulok ka peugah PDI, PDI, maka ka baca sejarah. Ka baca sejarah nyang paih. Nyang ban ka baca sejarah nyang beutôi. Nyang ban. Meunyoe geutanyoe bansa Aceh hana peue tapeubutôi gob. Nyang ban. Bacut lôn nyan agak. Realita, realita dan fakta. Masalah realita nyan hai, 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 pajoh geutanyoe masalah realita hantom takalon, ikèe hantom kalon kupeugah laju. Nyang ban urusan péng tanyoe dumna icok ka tudit, icok péng tanyoe tiep thon. Aji kapeugah lé. Dumna data icok péng Aceh tiep thon ipuwoe keudeh. Lhèe reutôh T icok, ka teu'oh kah? Padum ipuwoe geutanyoe. Pai ka geuh awaknyan. Nyan barô sikrek kupeugah. Meunyoe bak nyoe, meunyoe nyang peugah masalah PDI nyan, nyan ka meucawa udeb keu gobnyan nyan. Tapi lôn tanggong jaweueb. Lôn tanggong jaweueb. Teuseurah neupeugah lôn meucawa. Lôn di Meuglang. Tapi asyik neupeuleumah, neubuktikan bahwa saji aba-aba nyang hana meucawa ureueng nyoe. Ci peuleumah lagèe. Hai, ci meucawa udeb keu ju, Deungoe tapeugah masalah Aceh, peue ka peugah masalah Parnas ngon PDI nyan. Karena di ureueng Aceh peugah Parnas hana göt. Bicara tentang PDI, stop lé that. Ya, bicara tentang PDI, stop. Parlop leubeh brok daripada Parnas. Parlop leubeh brok daripada Parnas. Lôn siap kupeutanggung jaweueb. Lôn siap kupeutanggung jaweueb uroe nyoe. Meunoe Teungku Meuglang, Teungku Meuglang, bèk neupeugah lé masalah PDIP, karena gèt ngon brok nyang pertama sekali lé brok, karena nyan awak teken darurat militer. Meunan lôn peugah mantong biôh. Lanjut. Oh, ka beutôi. Darurat militer cit ka lakèe, ka lakèe bansa Aceh nyoe meunyo hana darurat militer. Berarti meunyo jih teken darurat militer, berarti prang jih peugöt. Man peue meunyo hana teken darurat militer lé jih, peue uroe nyan hana jadeh prang. Nyan ka haba, nyan haba lôn peugah. Teken, meunan umpama teken kan, lé jih, nyang fakta Teungku Muhammad Hasan di Tiro ka geupeugöt prang. Kan jih nyang peugöt prang di Aceh. Bansa Aceh nyang mulia peugöt prang. Peugah haba sidroe-droe, ci peugah haba sidroe-droe. Peugah haba sidroe-droe. Hai Meuglang, bèk, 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 bèk bangai. Meuseu awak nyoe göt keu geutanyoe. Keupeue sah darurat militer dijak lheueh keu awak geutanyoe. Meunyoe memang tanyoe diakui lé Aceh nyoe bansa awak nyoe, jadi leubeh göt Teungku Meuglang kan, bèk tabahas ilèe nyoe. Peukara PDI bèk tabahas ilèe. Awaknyan, RI nyoe cit peureulèe meugöt kan ngon ureueng Aceh nyoe. Untuk cok atra ureueng Aceh, kon göt ngon ureueng Aceh. Atra peureulèe cok. Atra. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piôh, piôh, piôh. Waalaikumsalam. Jeuet lôn peugah haba sikrek, haba peue? Meusiteungoh jeuem, jeuem. Abang jeuet lôn peugah haba lôn, bula-bula até. Lôn deungoe haba droeneuh. Lôn peugah haba, lôn peugah haba, ya. Lanjut. Slow deh, slow, diam deh. Jadi kan. Peugah laju lôn ka kutôp nyan, tu bèk kupeugah haba lôn ka random. Bèk random. Ku that weueh lam até ku teuka peugah lagèe nyan. Nyan sagai. Nyan ban. Nyan lagèe leubo. Lagèe tapeugah haba mantong fitreun. Leubo, leubo. Bèk lé ni meudawa. Ha, ni deungoe deh. Sakét lam ulèe ko jih ku deungoe. Ha, hai, oh, ni. Pokok jih roh ku meunyo ka cerita apa, PDI ke, ka kira ju kan. Memang ku lakèe meu'ah adoe kan. Man, tetapi tutoe bèk tajaga tanyoe bansa Aceh. Nyan ban. Nyan ban. Tanyoe beumadab, tapi huköm teutap huköm. Saling menghargai. Yang penting saling menghargai. Beda pendapat, saling menghargai sesama bangsa. Nyan ban. Nyan ban, ka lakèe din.